March kha 24 ni ciang American le Iran gam kido kikapna tawh kisai thuthang pawlkhat genna nei suk kik ni in ah, Donald Trump in ah nai 47 a cin zawh ciangin ah ni 5 sung Iran gam kido kikapna tawh kisai pen kikhawl phut ding hi. Ni 5 khit ciangin ah Iran gam tawh hoihtakin ah kihona cihtak kipan kinei ding hi ci ahi zongin ah genna a tuamtuam hong neikhia in ah hih tawh kisai pen tu laitakin ah leitung bup in ah a lunghihmawh mahmah thu le la piang khat hi in ah, khatna ah Donald Trump in ah Iran tawh kikupna kinei hi, ni 5 sung pen kingak bawl ding hi ci in ah, ama kam mahmah panin ah media te mai-ah genkhiatna hong neikhia in ah, in hih tawh kisai pen mipil thutheite in ah a gen ciangin ah Donald Trump in ah tuma kal khat lai-a kipan US Special Force galkapte, Marine galkapte pen hih Middle East kuam ah hong khinna tawh kisai in ah tu zawh ni 5 ciangin ah hih Iran gam gei teng, Middle East kuam teng pen hong tung kha thei ding hi ci-a pen mipilte tuatna le ama upmawhna hi in ah, a zenzen in ah tu zawh ni 5 ciangin ah American galkapte pen hih Middle East kuam hong tun zenzen a le hih Hormuz tuipi tung teng hi ta le Iran te khat tuikulh namgim tui piankhiatna Iran gam bup ading IRGC galkapte adingin ah a nuntakna nak lianpi a kiciamteh uh khat tuikulh khempeuh pen American galkapte in ah tua khempeuh pen hong la ding, hong teng phot dingin ah tua khit ciangin ah Iran tawh kihona cihtak kipan American in ah tua pana pen warning pia ding, pressure pia dingin ah, Iran in ah ko cih bang nong man kei ua le hih tuikulh, khat tuikulhte pen a vekpi in ah American in ah ka la ding uh hi, ka kem ding uh hi, kuamah tawh kisai lo cihtak kipan pen warning khauh taka pia ding banah Hormuz tuipi tung cihte khong pen American galkapte khong pen hong tun zihziah khit ciangin ah ni 5 kikhin to hi a cih pen tua hang hi ci in ah genkhiatna nei. Tu ciangin ah zan ni mah in ah NATO gam makaipipa in ah hih Middle East kuam adingin a diakin ah Hormuz tuipi tung teng a control zawhna dingin ah NATO in ah zong a kisam bangin ah action kila ding hi. Ahi zongin ah Iran gam dona kapna ding bel them zong kihelna om ngiat lo hi. Hih Hormuz tuipi tung teng pen a kicontrol theihna dingin ah dalna cih bangin ah NATO pen kihel ding hi ci in ah NATO makaipa in ah genkhia in ah, in a zenzen in ah NATO in ah action hong lak le zong hih Hormuz tuipi tung teng pen a control theihna dingin ah ni 5 bang kikai ding hi ci in ah zan in ah genkhiatna nei in ah, hih thupiang teng pen a etkak to hi leng Donald Trump in ah a langkhat ah ni 5 sung kingak ding a cih pen American galkap cihtak kipan le American te galphual tuamtuam, American te galkap tuamtuam cihte, galvan tuamtuam cihte, NATO galkap, NATO kipawlna cihte pen hih Middle East kuam ah action lakna ding, hong kithawina ding, a tunna ding cihte pen ni 5 sung bang kai ding ahih manin ah tua hangin ah Donald Trump in ah ni 5 kikhin to hi ci in ah mipilte upna le a tongtatna hi in ah, ahi zongin ah Donald Trump i ngaihsut zia in ah bangteng hiam cih bel zaza a kithei lo suak in ah, in a langkhat ah Donald Trump in ah Iran tawh kikupna kinei hi. Ni 5 sung pen kido kikapnate kikhawl bawl pak ding hi cih tawh kisai a genna hangin ah dotna question lianpi hong om pah lian in ah, a langkhat ah Donald Trump in ah hih bang dan a thu hong gen lian ciangin ah Iran lam panin ah khauh takin ah a diakin Iran gambup aitang dingin ah thugenna a nei den ulian khat in ah Donald Trump in ah hih bang dan in ah Iran tawh kikupna kinei hi. A sawt lo in ah kido kikapnate zong khawl ding hi a cihna tawh kisai in ah pen a zuaupi hi. Hih pen ko Iran-te tawh themzong kikupna nei ngiat lo hi ung. Tua ahih manin ah Iran in ah cikmah hun in ah a siongpi lo ding, cikmah hun in ah American tawh zing vaihawm khawm a kilemna cihte bawl ngei lo ding. Tua ahih manin ah Donald Trump in ah hih bang dan a kam hong paukhiat pen a khem hi ci-in ah Iran lam panin ah khauhtakin a genkhiatna, dawnkikna hong neikhia suak in ah, a man a, a man kei zongin ah Donald Trump in ah ni nga sung kitawlnga phot ding hi, kikhawlbawl pak ding hi ci-in ah hong pulak, hong tangko lian ciangin ah leitung bup ah van mante themta themta bang hong kiam tuam in ah, datsi galan khat dollar 120 dektak a man bang pen 90 le cih kim pawl ah kiasuk vat cih bang dan in ah, American kumpi khat i kampau mukpau a nasep zia, a pil a pil kei zong, a gina a gina kei zongin ah American kumpi khat i mukpau kampau zia in ah leitung bup pen minute pai a nai hal cih bang dan in ah a kilamdangsak mengmeng cih bang hi in ah, a diakin ah sumbawl mihau tampi takin ah datsi, diesel, zinan, gas cihte pen nakpi takin ah a sum a paite uh pen tua sungah pen amau a zin a a zat uh ahih ciangin ah, Donald Trump in ah hih bang dan hong genkhiatna hangin ah leitung bup ah van mante kiziahziah, sumbawl paibawlnate pawlkhat in a suplawh ziahziah om, pawlkhat in a metlawh ziahziah om cih bang hi in ah, hih Donald Trump in ah vanleng tung a tuan ma deuh taka media pawlkhat mai-ah a dawn kiau, a gen kiau thu le la piang hi in ah, hih tawh kisai pen England gambup adingin ah a parliament innpi sung ci-in ah tua munah England gambup makaipa Prime Minister Starmer zong pen hih Capitol House ci ding maw, parliament innpi sungah England gambup adingin ah a lotdaw innpi sung uh ah dotna dawnna na kineisak uh in ah, tua munah bangteng genna hong neikhia hiam cih leh, hih Starmer le Donald Trump zong pen a diakin ah hih Iran gam kido kikapna hi ta leh, hih bang dan vai lian vai thupi a om ciangin amau pen bang hun bang hun ci om lua pen phone a kiho ziauziau, a kikhawl ziauziau cih bang hi in ah, hih Iran buai zawh bekbek pen hih Starmer tawh tun thum vei li vei kim bang pen phone pan a kiho khin leh thu le la a kikum khin cih ding hi in ah, hih Starmer pen England te parliament innpi sungah pen MP mipil tampi takin a dotna ni in ah, Donald Trump in ah a sawt lo in ah kido kikapnate pen kikhawl thei kha ding hi, Iran tawh kihopihna kikupna kinei hi cih tawh kisai pen nang na thei kha hiam, a kiho takpi hiam ci-in ah hih England gambup makaipa hong dot ciangin ah Starmer in ah zong bang danin a dawng hiam cih leh, kiho mah hi, kikupna nei hi, a sawt lo in ah zong pen hih galvai khempeuh zong pen lem thei kha ding hi ci-in ah hih England gambup makaipa in ah dawnkikna nei cih bang hi in ah, tu ciangciang pen hih Donald Trump in ah Iran tawh kikupna kinei khia hi a cihna tungtawn in ah media nam nih pha ci-in ah, khatna ah American a gum media le a nihna ah Iran gam a gum a support media om cih bangin ah, Iran lam a gum media te in ah Donald Trump in ah a zuau pipi hi kici, a langkhat ah American lam a umte in ah zong Iran te in ah a zuau pi hi cih bang dan a, Iran lam a zuau hi zaw maw, Donald Trump a zuau hi zaw, a nih tuak a pen a zuau cia pen tu ciangciang pen a kithal nial, a kisiat ciatciat cih bangin ah, Donald Trump in ah Iran tawh a sawt lo in ah senpi ding cia gen, a langkhat ah Iran te in ah ko hih thu tawh kisai them zong thei ngiat kei ung cih bang dan a gen. Tu ciangin ah Iran te in ah bang dan a dawng kik lai hiam cih leh, American te in ah khatvei ni in ah nai 40 le nai 8 sung hun hong kipia hi ci-in ah a pulak khiat a kipanin ah ko zong nai 40 le nai 8 a cin zawh ciangin ah Iran te meilakna set yungte nong do nong kap zenzen uh a leh, Arab gam tuamtuamte meilakna set yung khempeuh ta leh a tui nekna, a tui dawn, a tui haihkhiatna, tui siangtho bawlna khempeuh pen vut le vai ka suaksak ding uh hi cih tawh kisai ka genkhiat uh a kipan pen American in ah nai 40 le nai 8 sung bang pen a cin khit hangin ah, ko Iran te i tawnna vauna khempeuh zong pen lau mahmah, hong kihta mahmah ahih manin ah tua hangin ah hong hih ngam lo a paulap tuamtuam a zong hi. A zenzen in ah hih bang danin ah hong hih takpi le pen a sum le a na taktak dingin ah, ko i thuak sangin ah hih a bel pawlpi Arab gamte in ah thuak zaw ding banah leitung bup ah sumbawl paibawlnate pen nasia takin ah a lum a let in ah khangmang ding ahih manin ah Donald Trump in ah ko pau ahih kei leh, hih bang dana ka tawnbawlna cihte uh pen a lau manin ah hih bang danin ah a khawl kik hi ci-in ah Iran lam panin ah to kikna, sengkhaw kikna hong nei khia cih bang. Tua ciangin ah Iran lam pana pen bang teng gen beh lai hiam cih leh a zenzen in ah American te in ah Iran gam i neihsa meilakna setyung lian tuamtuamte pen nong dosak, nong kapsak uh a leh ko Iran gam in ah zong hih Hormuz tuipi tungah tu ciangciang pen, hih khualzin gamvak a diakin American te i bel pawlpihte pen, a tembote khawng uh pen missile tuamtuam khawng le thau lian khawng tawh a galkap cih bek hi in ah, a tawntunga a tawnbawl den le a vaubawl den tui sungah bom kikhia ding hi cih tawh kisai pen tu ciang bel a khia nai lo suak in ah hih khempeuh pen kikhia taktak ta ding hi, zaza pen kikhaktan lian ding hi ci-a pen Iran te in ah khauh taka genkhiatna nei cih bang hi in ah, Iran te in ah hih Hormuz tuipi tungah zimiuh mai ci ni in ah tui sung bom pen a khiat ni ni ah za a za a kikhak lian ding suak in ah mai pen a kikhiat khit nak a le pen, kua tembaw, kua tembaw cih kitel nawn lo a tunga pai peuhpeuh a tembaw set le tua tui sunga a kikhia bomte i, a sunga dat nam ci ding maw, sensate pen a dat le dat kihup dingin ah a veka puakkham ding cih bangin ah in lauhuai mahmah. Tua ahih cianga Iran te in ah zong thu tampi tak ngaihsutna tawh tui sungah bom khia ngam lo, khia nai lo. A langkhatah Donald Trump in ah zong Iran gam a tobawlna, a phinbawlna, na meilakna uh setyung lianpi kap khapsak ding cih bang dana a tawnna tawh kisai pen a kap zenzen hi leh Iran te in ah zong na thuk pah lian ding cih bang lang nih tuak ma pen a sia khawm ding, American te i bel pawlpih tuamtuam, Arab gam tuamtuam te i setyung lian khempeuh la vut le vai suak ding, a langkhatah Iran te i setyung khempeuh la vut le vai suak ding, lum cih taka lum ding, sat cih taka sa ding hi mawk ahih ciang hih Arab gam kuam khempeuh, Middle East kuamte pen, meilakna setyung khempeuh kikap khapsak leh in a lungzin huai mahmah le, a ngaihsut huai mahmah thu le la suak in ah, in Donald Trump hi ta leh Iran lam pan hi ta leh tu ciangciang bel thu le la tampi tak ngaihsun kawma na hong sem ding suak. Tu ciangin ah Donald Trump in ah, bang teng genna nei lai hiam cih leh gal pen kizo khin ta hi ci-a bel aman a gen den hi in ah, a thu ama cih zong bel a man mahmah a suak in ah, khatna Iran gambup a uk a makai khempeuh pen nih vei bang pen a vat maisak mang. Tu cianga Iran te i galphual mun le mual thupi khempeuh pen a vekpi a tuitha lam, van lam cih tawh kipan missile bawlna, drone bawlna, leitung a koih air defense system a kici a vekpi pen a nuai mangsak in ah, tom gen hi leng bel, kumpi lui khempeuh le kumpi lui neihsa galvan thauvui thautang bawlna khempeuh pen a vekpi phila pen American in ah a nuai mang khin in ah, Donald Trump a dinga bel ngaihsun pak hi leng bel gal zo cih theih suak in ah, ahi zongin ah gen toto ni ci leng bel, Iran gambup kikhel na ding dongin ah bel a ngaihsun to hi leng bel tua bel hun nei toto ding cih bangin ah, ahi zongin ah in tu ciangciang bel Donald Trump in ah gen zelsa mah bangin ah zaza a do suak ding lah ama dingin ah van gik lian mahmah khat suak. Khatna sum le pai, a nihna ah tukum kitel kik ma midterm a kicihna munah tua ma peuhmah hih Iran vai limlim a siapha a kitel kei a leh hih midterm kitelna pen ciaphet zui kauh pawi ah me ngah nawn lo kiau ding dinmun suak ahih cianga nakpi taka pen a lunglut huai mahmah, suak in ah Donald Trump in ah koi bang dan in ah na hong sem ding hiam, hong kimawl ding hiam cih bel a lunglut huai mahmah suak hi. Tu ciangin ah tutung hih Iran gam kido kikapna tawh kisai pen a laimet le a laiham pat in ah Russia le Sen hi in ah, khatna Russia, a nihna Sen cih bangin ah Russia in ah nidang a dasi zinan gas te a zuak theih loh sanction a kipiak khempeuh pen kha khat sung limit kantat tawh, ciangtan tawh zuak khuan ngah. A langkhat ah Sen in ah nidang a sang a a man tawm nono a Iran gam pan a oltak paihtak a dasi zinan gas te pen na lei thei cih bang dan in Iran gam tungah gam tuamtuam in ah pressure pia ci ding maw, sanction pia ci ding maw, kuaman dasi diesel zinan gas cihte pen lei nuam lo ahih ciang a, Iran in ah zong hih kido kikapna hang a pen sum le pai tampi tak zong bei, sum le pai zong kisam lel uh ahih ciang a, Sen zong pen na siam mahmah in ah, nidang a gentehna bang a teng khat tawh pipa khat a lei a leh 50,000 bek tawh dek ek in ah, tua bang a lei cih bang a Sen kiangah zuak kei lel a, amau a zuak nading dang om tuan lo cih bang dan in ah, Sen le Russia cih khawng bangin ah upmawh loh le lamet het loh pia pen a laiham phat mahmah cih theih hong suak in ah, tu ciangin ah tu sung teng bang hi leh thuleng tuamtuam, news tuamtuam pen nak tam mahmah in ah, zan ni bang pen Donald Trump pen media khat in ah na hopih leuleu in ah, Donald Trump zong bel khat veivei ciang a thu a la pen a uphak mahmah hi in ah, Donald Trump a gensia le a langpangte in ah Donald Trump pen min khat bang na vawh zawzen uh in ah, a min in bang hiam cih leh Taku ci a pen min na vawh in ah, Taku cih bel a tu kau a kila in ah, a long form bel om to bialbual ci ni in ah, tua pen ei pau in ah a tom penpen in ah a gen ziau hi leng pen ciamnuih le citak thu a, thutak mel om lo a, thu pen a khel suk a khel to, a laih suk a laih to cih bang dan a a khiatna ei pau a a kila cih ding hi in ah, Donald Trump bangin ah zan ni a media khat mai-ah a genna le a dawnkikna bangah hih Hormuz tuipi tung teng pen kuan control ding hiam, kua tawh kiho na hi hiam ci a pen a gen ciangah Iran gam makai khat tawh kihona nei ing, kikupna nei ing ci a pen dawnna na nei ziau in ah, a kua Iran gam makai hi ding hiam cih pen kithei lo. Kua tawh kimu a, kua tawh kiho hiam cih pen bel nakpi taka a lunglut huai mahmah in ah, a diakin ah a kiho takpi le maw. Tu ciangin ah leitung bup sumbawl paibawlna kimawlna dan a ong nei a, a kiho lopi pen ong khem nai le bel tua bel media pawlkhat i genna dan in ah mi pen kimawlna ong nei ziauziau cih thei ong suak in ah, tu ciangin ah nakpi taka a lunglut huai mahmah khat in ah bang om lai hiam cih leh, hih Iran le American nasia takin ah a kido zawh, a kikap zawh ni thum sung bekbek in ah American te in ah a missile, Patriot missile kici vanlam dalna, missile lianpite dalna, drone dalkhiatna cihte hih Middle East kuamah a koih pen American te Patriot missile million 2, million 3 kim bang a man tuate pen ni thum sung bekbek in ah tang 800 val tak bei hi ci-in a genkhiatna kin in ah Ukraine kumpipa in ah ko Ukraine gal pian zawh kum 4 sung bang ka zat uh sang American te in ah ong huh ong panpih sangin ah hih ni thum sungah a zat pen tamzaw hi ci-in a genkhiatna in ah tua hanga zong Ukraine kumpipa in ah Iran te i drone neu tuamtuamte dalkhiat theihna ding a ni pinya pilna khat pen a huh cih bang hi in ah, hih bang dan a diaka Iran te in ah drone neu tuamtuam khawng a len muaimuai sakna hanga American te zong amau upmawhna sanga pen buai mahmah cih bang hi in ah, tua hanga zong pen South Korea ah THAAD missile a kici ta leh, Patriot missile a kici ta leh, a long in ah gen ni ci leng pen, a bu ci ni in ah a kapna a bu, a long a gen hi leng pen mal guk maw, long guk suak ve. Tua pen hih Middle East kuamah tutung gal kido kikapna hanga pen ong khin cih bangin ah, cihnopna ah a omsa galvan tuamtuam, te in ah kicin zo lo, upmawhna le lametna sanga pen Iran te i dona kapna pen khauh pai zaw hi cih pen hih mun pana pen a kitel mahmah suak in ah, in Donald Trump bel tu ciangciang a tamzaw media in ah gensia ci mai ni in ah, a diakin ah American te a dingin ah media lian mahmah khat a kiciamteh Fox News a kici lian bekin ah Donald Trump i nasepna khempeuh pakta le gen cetcet, nisima gen cetcet cih bang tua lo. CNN News cihte khawng a dang media khempeuh in ah bel Donald Trump in ah tua bang dana a gen pen a zuau hi, tua ci hi, tua ci cih bang dan in news pen bel khat le khat kibang lo cih ding hi in ah, ahi zongin ah khatna ah Iran te in ah tu ciang pen tam gen het lo in ah, Iran te i gen pen a tamzaw pen kimang to kiaukiau, a tamzaw pen Iran te i gen sunsunte pen bel man toto zaw ahih manin ah nakpi takin a lunglut huai mahmah cih ding hong suak. Tua ciangin ah Donald Trump in ah tu tung zong pen hih ni nga a khintohna tawh kisai bel Iran gam tungah thu le la sel sim tuamtuam pawlkhat nei ding hi, na lianpi a sep sawm hi zaw kha ding hi ci-a pen dena a masa i gen dan in ah mipil thu theite i genkhiatna in ah nung zonga Iran gam a do masak deuh a pen amah America gam sung khawngah pen zin kawikawi in ah zing ciangah thai ciangah Iran gam a do a kap ding pen amah gal do het lo ding dana pen kineih phiuphiau in ah zin hiathiat, zin hiathiat in ah a zinna pana zong a kumpi zum innkang piat cia het lo in ah a tenna Florida a tawlngakna a zat den a inn ah, a kupai inn ah va tawlnga hithiat, va cia hithiat in ah, a cia hithiat hanga tua a inn ah pen a lawm a gual, galkap mi thupi hun khat pen a inn ah na om zihzih in ah tuate tawh a inn pana pen Iran gam do zia kap zia ding pen aman planning suai sisat a, a inn pana pen action la in ah tua banga Iran gam dosak cih bang innkangpi pana pen American gambup a dinga Vice President JD Vance le a lawmte nih le thum khawng pen om lingliang sak in ah, Vice President te na bel tu zahpi a hi Iran gam dona kapna tawh kisai bel thu le la tam vaihawm luat lo ci mai ni in ah amau innkangpi ah gelna zong bel nei ve ahi hanga tu zahpi a bel gelna nei lo lo in ah a diaka Donald Trump in ah mipil misiam a muan mahmah American gam a dingin ah gam palai a sem Marco Rubio cihte khawng tawh amau hun khat in ah a inn pana pen Iran gam dona kapna pen action la in ah planning suai ziau cih bang i cihnopna ah Iran gam a do masak a kap masak dinga zong pen leitung bup le Iran gam pen ong khem vilvel cih dingin a diaka Iran te thukante suak ve maw. Donald Trump in ah tua bang dan na sem hi, tua teng a pai hi, tua bang dan ngaihsun hi, tua bang dan in ah gamtang hi cih tawh kipan pen a kincik tawntung. Hua dan in ah a gamtat, hua dan in ah a kampau a le Iran gam tua dan in ah do ding hi cih tawh kipan pen a kithei to lianlian hi in ah ahi zonga lawmpa pen oltak baihtak nuamtaka pen om hithiat laitakah Iran pen do ziau cih bang in tu tung zong pen ni nga sung kikhin to hi a cihna tawh kisai in ah ni nga ciangin ah American galkapte pen ni nga ma zong ang tung thei. Tua ni nga ma ong tun zenzen a le Iran gam pen nasiataka a mun a mualte pen luahna khat tuikulh cihte galkap pen lutsak ding cih khawng pen ni bua planning pen nasiatakin ah nei thei hi kha ding hi cih pen mipil tampi tak hi upmawhna le ngaihsutna hi in ah in Donald Trump in ah bang dan in ah hong kimawl ding hiam cih pen nakpi taka a lunglut huai mahmah suak in ah hih kidona kikapna tawh kisai bel khatna ah tom gen ziau hi leng Iran lam panin ah cikmah in ah bel khawl ngei ken cin American le Israel pen amau a do masa a kap masa ahih mah bangin ah gam sung buaina tuamtuam hangin ah khawl ni ei a cih le zong ahih kei leh gualzawhna ngah ngei a cih le zong gualzawhna zong bel a ngah takpi hi lel ding a i gen dan mah in ah a kumpi khempeuh kithahsak a galvan khempeuh kisuksiatsak hi ta. Tua paulapa a khawl ziau nop le zong kingah ahi zongin ah Donald Trump bel a kipasalsak mahmah, Benjamin zong a kipasalsak mahmah in ah a vang khat uh bel kem nuam lai veve cih bang dan khat tawh a do tantan lai cih phot hi in ah ahi zongin ah Iran lam panin ah bel American te dona tantan tawh amau bel khansit tawh a kimawl ding cih bang dan hong suak in ah, in a diak in ah NATO cihte in ah hih Hormuz tuipi tung teng pen a control theihna ding in ah ko zong action la ding hi ung cih zong pen genkhiatna hong nei khia. Cih bang dan in ah nakpi takin ah kido kikapna pen a gol zaw le a zai zaw in ah hong kilawh loh theihtheihna ding in ah nakpi takin ah thungetna phawk a, i pan mahmah ding tua thupi mahmah in cin. In Iran te bangin hi leh ICBM missile thautang lianpipite pen i zu gam bup sung ututna deihdeihna, ahih kei leh Asia nisuahna lam khempeuh utut deihdeihna pen a tung setset thei ding dinmun cih bang dan in ah, galvan thauvui thautang zatte pen nidang a a zat ngei lo uh thauvui thautangte hong kizat tohtoh ciangin ah a lauhuai lam pen kitel semsem cih bang dan in ah, in tuni i news tuamtuam genna tawh kisai in ah hih zah tawh a khawl bawl to hi ni in ah, mailam ah news tuamtuam le thuthang tuamtuamte tawh kimu to zel ni. Video a tawp dong nuaisak lungdam.